Naalakkersuisut corona tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersuutinik tunngatillugu aamma coronap sumiiffiit ilaanni tuniluutipiloornerani ersarinngippallaarnerarlugit nipaappallaarnerarlugillu arlalitsigut isornartorsiorneqarput. Ja, altså hvis Aap, tamanik takuneqarsinnaasunik allakkaangamik ersarinnerusumik saqqummiussisariaqaraluarput. Inuugujoq, juullip nalliuttuini TV-kkut naalagiarnissat pillugit aamma tusarliussassaqassaagut, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersuutit nutarsarneqartuartut angajoqqaarpassuarnut meeqqanullumi paatsuungatitsilersinnaasarput. Killilersuutit nutarternerini tamanit paasineqarsinnaasunik Naalakkersuisunit paasissutissiisoqartarnissaa ilaatigut meeqqat illersuisuanit kissaatigineqarpoq. Tamannalu innuttaasut ilalerpaat. Coronavirusi pillugu nutaanik killilersuisoqalersillugu arlaatigulluunniit paasissutissanik nutaanik peqalersillugu Naalakkersuisunit tusagassiortunik katersortitsisoqartarpoq. Kingullertigulli tusagassiortunik katersortitsisoqarneq ajorpoq. Assersuutigalugu killilersuutit nutaat ippassaq ataasinngornermi atuutilersinneqarput. Taakkulu: Ilaatigut paasiuminaapput, ilaatigut paasiuminaarlutik. Ilaqutariimmi stickikkut timersornermik pingaartitsisuupput. Meeraat marluusut aappaa akiuussuserneqareerpoq Nukaali akiuussuserneqarani. Nukarlerlu piffissami sivitsortumi timersoriarsinnaaneq ajorpoq. Assoroornarpoq, ingammik nukarleq ili tassami paasinissinnaagaluarpoq. Taava Nuka imaattoq usorutikkusunnagu timersoqatigiinneq ajorpara angajulleq. Aamma tamarmik assigiimmik perusukkaluarlugu, timersoqatigerusukkaluarlugu angajulleq. Maleruagassanik killilersuutinilluunniit nutaanik aalajangiisoqartillugu Namminersorlutik Oqartussanit paasissutissiisarneq meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngip naammaginanngitsutut nalilerpaa. Taamaattoqartillugumi paatsiveerusimaarneq pilersartoq taanna nassuiaavoq. Ja, tassami paatsiveerusimaarneq uaniittorujussuuvoq ila, soorlu meeraq assersuutigalugu qanermik assiaquteqassava, assiaquteqassanngilaq. Sooruna pisiniarfimmeeqqusaanngilaq, sooruna atuarfimmeeqqusaava. Taava maannakkut aamma angalanissamut tunngatillugu, qanoq taava isumaqarpa ilaqutariilluni meerartaqarluni angalaniaraanni. Tassa paasissutissanik ujarlerniarnartorujussuuvoq angajoqqaanut. Maleruagassat killilersuinerillu ilaqutariinnut naleqqunneq ajorneri meeqqat illersuisuata aamma erseqqissarpaa. Angajoqqaarpassuit aamma ukua peqqussutut imaluunniit inatsisissatut isikkullit aamma taakkununnga ilaatigut tulluarneq ajormata. Taamaammat oqinnerusumik, ersarinnerusumik ilaqutariinnullu tulluarsakkanik paasissutissanik peqartuuppat isumaqarpunga ilaqutariit aamma toqqissisimanerullutik aamma pissagaluartut. Killilersuutit nutaat paasiuminaasinnaaneri aqqusinermi naapitatta ilaasa aamma oqaatigaat. Soorlu angalanissamut tunnganeruvoq taanna uku illoqarfissuarmi ornittakkat eqqarsaatigivallaarnaveerpakka qaqutigoortumik taakku ornittarakkit. Taakku paasiuminaatittarpakka. Soorlu arlaanniisaan corona passeqaqqaassapput. Soorlu massakkut pisiniarfiit amerlalaartut sukkaternikuuai namminersortut corona passi atissasoq. Soorlu assersuutigalugu corona passeqanngikkunik taqqamut isersinnaaginnarpoq. Taannartaa assut uggornalaartaqaaq. Ja, altså hvis de skriver noget på de Aap, tamanik takuneqarsinnaasunik allakkaangamik ersarinnerusumik saqqummiussisariaqaraluarput. Taamaalillutami qanoq iliuuseqassanerluta nalunnginniassagatsigu. Arfininngorpammi aallartussaariarama corona hotlinemut allaat sianertariaqarsimavunga. Killilersuutit nutaat atuuttut nun.gl-imi aamma atuarneqarsinnaapput. Avammut attaveqarnerunissaq killilersuutillu paasinarsarneruniarlugit suliniuteqarlutik Peqqissutsimut Naalakkersuisup isornartorsiorneqareerluni ullumi oqaatigaa. Tassa oqaatigisinnaavara naalakkersuisoqarfinni atorlutik ulapittupilussuusut. Taavalu attaveqarnitsinni, avammut attaveqarnitsinni miserratiginngilara ilungersunartumik inissisimasoq. Kisianni sukataarpugut aaqqinnissaanut, aamma angajoqqaat naalliunnarisimagaat paasisinnaavara. Sukataarupparput aaqqinnissaanut. Qanoq? Avammut attaveqarneruniarluta paasinarsarlugit killilersuutit qanoq isumaqarnersut. Assersuutigalugu assilianngorlugit paasinarsaaneruniarlutik Peqqissutsimut Naalakkersuisoq oqarpoq. Tassa assilianngorlugit, graffititalerlugit, suliaraagut massakkut naatsorsuutigaara ulluni qaninnermi piareersisut. Paasinarsarlugit killilersuutit suut kikkunnit atuunnersut. Men her i maj måned. Naalakkersuisuttaaq killilersuutit kingulliit saqqummiunneqartillugit aamma coronavirusi sumiiffinni assigiinngitsuni tuniluutipiloorsimatillugu tusagassiortunik katersortitsisarnerat akuttornikuuvoq. Tunillatsissimasinnaasunik misissuinerit nalunaarusiornerillu siulliussimagitik Naalakkersuisup oqaatigaa avammulli attaveqarneq pitsanngorsarniarlugu neriorsuivoq. Taakkua pingaarnersiuinitsinni siulliussimavagut. Taamaattumik attaveqarnerput taamatut killeqagallartoq. Kisianni oqaatigereerikkat sulissutigaarput aaqqinniarlugu. Naalakkersuisut allat ataatsimeeqatiginikuuakka ikioqatigiilluta avammut saqqumilaarnerunissarput. Ataatsimiissutigalugu taannalu naalakkersuisut allaniit aamma taperserneqarluni. Suli corona sammissavarput, tassa coronavirusip Qasigiannguani tuniluutsinngaatsiarnera pissutaalluni illoqarfimmi peqqissaavik pinartunik nakorsianut kisimi ammatinneqartussanngorpoq. Sulisut napparsimasunik sanngiitsunik isumaginnittut covid-19-imut illersorniarlugit taama aalajangertoqartariaqarsimasoq Qasigiannguit peqqissaaviani immikkoortortami peqqissaasoq oqarpoq. Illoqarfimmi uani 1100 missaani innuttaasoqartumi peqqissaavik pinartumik nakorsianut kisimi ammatinneqarallartussanngorpoq. Qasigiannguani illoqarfitsinni covid-19-imik tuniluuttoqarnera pissutigalugu. Taavalu taassuma aallaavia tuniluunnerup suminngaanneernersoq aamma ullumimut tikillugu nalugatsigu. Coronavirus Qasigiannguani sapaatip akunnera kingulleq tuniluutingaatsiarpoq. Innuttaasut 761-it antigen-testimik misissoqasuarneqarmata 59-it tunillatsissimasut paasineqarpoq. Taamaammat aamma tuniluunneq pinaveersaartinniarneqarpoq. Qasigiannguit peqqissaaviani taamatut aaqqiissuteqarpugut ukua tassanngaannartumik ajornartorsiuteqalersut kisiisa tigoorarlugit. Siullertut, illoqarfimmi taamatut tuniluuttoqartillugu pakkersimaarinninniaratta. Peqqissaavimmi sulisut 17-iupput, napparsimasut uninngasut tallimaasinnaallutik, taakkua aamma nualluumut illersorniarneqarput. Qasigiannguit peqqissaaviani sulisut napparsimasunik isumaginnittussat aamma taakkua covid-19-imut illersorniarlutigit. Taamatuttaaq aamma sanngiinnertagut peqqissaavimmi atuisut aamma taakkua soorunalimi covid-19-imut aamma illersorniarlutigit taamatut aaqqiissuteqarnikuuvugut. Qasigiannguani peqqissaavik qaqugu nalinginnaasumik ammaqqissanersoq massakkut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Pinartumik nakorsiarniaraanni 91 12 11, tassa 91 12 11 sianerfigineqarsinnaavoq. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat 42 ullup ataatsip ingerlanerani paasineqarput. Nuummi 30, Aasianni arfinillit, Ilulissani sisamat, Qasigiannguani ataaseq, Upernavimmilu ataaseq. Qasigiannguani peqqissaavimmi inuk ataaseq uninngatsiarsimavoq. Alla ataaseq Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani ullut arlerlugit uninngasoq angerlarsimasoq nunatsinni nakorsaaneqarfik allappoq. Inulli ataaseq alla Dronning Ingridip napparsimavissuanut ippassaq unittoq suli uninngavoq. Qasigiannguani PCR-imik misissuinerit Nuummut ullut arlerlugit apuunneq ajuleqqasut suli akissutissarsineqanngitsut nunatsinni nakorsaaneqarfiup aamma allaaseraa. Angut kalaaleq Danmarkimi Randersimi savimmik kapineqarnermi kingorna toquvoq. Angut Randersimi inissiami savimmik kapineqarsimasoq Østjyllandip politiivi sapaatip akunnera kingulleq nalunaarfigineqareersullu politiit ambulancillu angut 43-nik ukiulik inissiami nalasoq nassaaraat, taannalu annaanneqarsinnaanngilaq. 43-nik ukiullip saniatigut angutit marluk 37-nik 39-nillu ukiullit inissiamiipput. Taakku tigusarineqarput inuartutullu pasineqarlutik decembarip ulluisa 22-ata tungaanut tigumiallarneqarlutik. 43-nik ukiulik toqutaasoq kalaaliusoq taassumalu ilaqutai ilisimatinneqartut Østjyllandi politiivi KNR-imut mailikkut allapput. Politiillu suliamut tunngatillugu annerusumik oqaaseqarusunngillat. Pineqaatissiisarneq sukannernerusoq sulinermilu atukkat pitsaanerusut. Taakkuupput inatsisit atuutsinneqarnerinut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip danskit inatsisit atuutsinneqarnerinut ministeriat Nick Hækkerup ataatsimeeqatigigamiuk kissaatitut anngussaasa ilaat. Assersuutigalugu sakkortuunik pinerluuteqarsimasunut pinerluttulerinermi inatsimmi ukiuni qulini pineqaatissiisarnerup ukiunik arfinilinnik sivitsorlugu ukiunut 16-inut sivitsorneqarnissaa. Pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfinni sulisut amerlaneruleqqullugit suliniutit amerlineqarnissaat Naaja Nathanielsenip kissaatigai. Kangaatsiamili politeeqarfeqalernissaa suli pilersaarutigineqanngitsoq Nick Hækkerupip ataatsimiinnerminni paasissutissiissutigaa. Tassami Kangaatsiaq kommunefogedqaannassasoq qallunaat naalakkersuisuisa aalajangiusimavaat. Isiginnaartutsinnut ajuusaarutigalugu oqaatigilaassavarput atilersuutitta ajoquteqalaarnera taannali sulissutigineqarpoq. Juullileqaaq juullillu nalliuttuuni ileqqut ilagaat naalagiartarneq. Ukioq mannali siornatulli coronavirusi sumiiffinni assigiinngitsuni tuniluuppoq. Sumiiffinnilu tuniluuffiusuni killilersuutinik atuutitsisoqarluni. Taakkunani naalagiassagaanni coronapasseqarnissaq imaluunniit tunillatsissimannginnermik misissortissimanermut uppernarsaat takuteqqaarlugu ataatsimoorfinniittoqarsinnaavoq aamma oqaluffinni. Juulleriartorneranilu oqaluffiit innuttaasunit ornigarneqarluartarmata nunatsinni ilagiit KNR-ilu juulliaqqami juullerujussuarmilu naalagiarnerit aallakaatitussanngorpaat. Oqaluffiit juulleriartornerani juullimilu ilagiinnit ornigarneqarluartarput. Nappaatip nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttup covid-19-ip nunatsinni tuniluutsinnaveersaarnerani killilersuutit aappaagu marsip arfernata tungaanut atuuttut malillugit illoqarfinni, nunaqarfinni tunillaassuuffiusuni inuit ataatsimoorfianiissagaanni coronapasseqarnissaq imaluunniit tunillatsissimannginnermut misissortissimanermut uppernarsaat atorlugit aatsaat inuit ataatsimoorfianiittoqarsinnaavoq aamma oqaluffinni. Juulleriartorneranimi ataatsimoorfiulluartut ilagisarpaat oqaluffiit. Tassa juullermi paasilluarsinnaavakka inuit toqqissisimanngitsut aamma uanguulluni ilungersunarpoq. Taamanna inisseqqanerput. Taamaattumik sapinngisannguarput tamaat toqqissinartumik neriuuteqarnartumillu juulli oqariartuutaa tamanut apuunnissaa sulissutigivarput. Nuummi juulliaqqami juullimilu naalagiarnerit toqqaannartumik TV-kkut aallakaatinnissaannik iliuuseqarlutik Kalaallit Nunaanni ilagiit KNR suleqatigalugu periarfissiipput. Qujanartumillu KNR-i pingaaruteqartorujussuuvoq, taamannak tamanut toqqissinartumik ornigussinnaanngitsunullu tusarliinissatsinnut aqqutaassalluni. Nuannaarutigaarput unnukkuutaani nalunaaqutaq tallimanut taavalu ullaakkut juullerujussuarmi nalunaaqutaq arfineq-pingasunut naalagiarneri fjernsynikkut aamma aallakaatinniarneqarnata. Tassalu ukioq manna juulliaqqami ualikkut naalagiarneq juullimilu ullaakkut naalagiarneq KNR TV-kkut aallakaatinneqartussanngorput. Nunatsinnilu biskoppip innuttaasut amerlanerpaat juullimi naalagiarnermi malinnaasinnaanngornerat qujamasuutigaa. Assut qujamasunnarpoq. Aamma oqaluffik ilanngikalaallutik terikkuusut tamatta amerlanerpaat katersuuffigigatsigu taamaattumik qujamasuppunga tusagassiorfissanik taamannak suleqatigiilluta aaqqiisinnaagatta. Soorlu oqaatigineqartutut juulliaqqami ualikkut, juullerujussuarmilu ullaakkut aammalu ukiutoqqami ualikkut Nuummi Hans Egedep oqaluffiani naalagiarneri toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqassapput. Tamakkuuppullu ullumi marlunngornermi decembarip arfineq-aappaani takutissinnaasagut, aqagu taamaalerpat tutsiuteqqissaagut, qujavugullu isiginnaartoriassi, unnussiorluarisi.